sacrificio. Nadie espere hacer la obra que la patria urge. Esta razón a nadie desespere, pues en cada obra de natura surge. ¿Acaso no para forjar su perla el bolusco sencillo entre las aguas se deja penetrar por diminuta arena para después en su óvulo meter? El popular de la materia son las fraguas con que natura llena los espacios del cosmos con placida. Venus nació de los diamantes de agua y Luzbel de la llama emputecida. Los santos de una cruz se elevan, los sátrapas del trono temporero, y a todos un unísono final los hunde y se hunden en la greda. Mal y bien tendrán el mismo derrotero, y ambos serán para la gloria inmunes. El político rapaz que bebe el llanto del pueblo infeliz que le reclama no será destronado mientras tanto no haya voz proletarial tornada en llama que incinere su fuerza relingaza. La sucede que luego de su fétida argamasa se alzará nuevo rapaz con piel de oveja, surgido del poder de las herencias, pues debido a su fortuna vieja y siendo un guisache empedernido, los doctorados su flasón abrevan, y huyendo de las chusmas el bramido, vuelven sus retoños a formar su nido, e incrustando los gusanos de su hueva, pudren la carne del ciudadano enflaquecido. Y cuando la conciencia al parásito reclama, contesta al pueblo engrandecido: el poder que tengo Dios lo ha dado, para que haya calor debe haber llama. Culpa tengo yo que en el fogón political la ignorancia en tizones los pariera. La carne fresca se hizo para la fiera, y aunque suene trágico y fatal, la carroña es para la bestia carroñera, después que el león la carne se embrollera. Y así el pueblo pasará, que solo, triste y solo se hartará de las obras que le dan. Por eso dijo Facundo, que en las batallas del mundo siempre habrá de resultar, que será un hijo de perra el que mata en esta guerra y el que se deje matar.